Apa téh? Dia ada barat. Ah, téh. Téh, téh. Téh, téh. Little, little bit, no, little bit, Ci. Oh, little, little, little. Maaf, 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 maaf. Eh, belak, li, li, li. Little, li, li. Pak, I'm black. No. Eh, Nel, itu satu dua kali sing percaya nih. Nih, sing kongin tak boleh nih. Li, you, you, lak, lak, lak. Ah. You, you. Li. Laki, li, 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 li. Ai, tahu benar, Bu. Eh, naon rame ciri kira-kira kuné orang. Batur. Oh, bahasa Inggris. Little bit, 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 gitu. Oh, li, li. Bit, bit. Little bit. Bit, you understand-nya? Oke. Ini gue minta maaf, gue pindah wakil. Little bit, gitu. Ini kan. Nih. Lupa nih, jago, Bu, awaknya. Where do you stay in Singaraja? Little bit. Lovina, are you watching Dolphin? Oh. Ya. Oh, John. Dolphin. Dalam. Dolphin. Dalam. You like snorkeling? Eh, ini maru pelok nih. Tamu tuh bangun mencebur main dalam. Eh, lu kan lu, lu. Watch, watch. Bos. Watch, lihat kau. Cing. Oh. Cing, cing, mancing. Oh, melihat anak mancing. Tekan. Nah, cing. Mancing apa gitu? Ya, crazy people. Ya. Look, look, look. Crazy people, ya, crazy people. You understand? Ya, ya, ya. I'm nu ngerti. Hah? Gila, gila, gila. Gila, gila, gila. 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 Tuh. They crazy, crazy. They are crazy. Eh, cuma you, anu, apa? Lebih, jam 5 lebih. Setengah 6. Setengah 6, 6, 6. Oh. Enak pelan aku nih, Rai. Ah. Nyén ada nani. Ah. What's your name? What's your name? Adnan. I'm Bima, cara mengatar. Dur, apa, Ra? Dur. Bima. Bima. Pik, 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 Bima. Dur. Bima. Yén, Dur. Oh, baru. Bima. Dia, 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 dia. Thank you, thank you for coming, thank you for watching. Okay, watching my group, my group. Okay. Ini angkatan. Thank you, thank you. Teguhan iya kayak awak komplit. Eh, saya ada uni aliang ini cewek. Adnan pergi main mantan tuh. Hilang udah mana ini? Eh, makin, makin dumun. Ngalih cewek. Nggih, tiang pun ngerti. Mangkin atu éling-élingan. Kéngkén. Nah, kan kén éling. Sampun kajodoang. Wah, nunjuk ngalih pén mai. Karena tamu itu menék, Cuk. Aja, Tur. Ida Ratu Agung lakar kajodoang. Adi Ida Ratu, Ida Ratu saking luhur. Nah, Ratu Agung ngomong. Jodoang aja. Cai masih ngomong, boleh, liputan, kan. Bahasa Inggris, sudah. Boleh latihan, cing, gitu, kayak cai ini. Neo. Amun idep iraga setata berangkat ngajang plemek, bahasa Inggris mesti tawang. Cara kuni betul. Little. Lala. Iraga masaut kan lala. Benar, benar, benar saja. Benar. Benar, Pak. Nih. Jadi kita pansing ya, enan tengai. Yén, yén ngelah nih. Aring ingetang gelas. Nah, éling-élingan. Kejodohan Ratu. Sareng. Ada nani Ratu. Iya, iya, Anya Suari. Anya Suari. Iya. Anya Suari. Uli Sindupura. Uli Sindupura. Oh, iya, Uli Sindupura. Iya. Inan Cekeke. Inan Cekeke. Wih, cek sing ada ngalang. Biasane betepuk ide, iya, Anya Suari, Anya Suari. Ada orang, Inan Sundie. Inan Sundie. Rengenah noga sumber. Sangsot. Wih, saja, saja. Benar. Kan langsung. Masa sih dia, ya, Anya Suari. Inan Sugih. Inan Sugih. Coba tinggalin warungnya dini nyén makajak. Nyén lah. Nyén lah. Nyén lah. Nyén lah, nyén sing lah. Sing tawang itu dong. Eh, dia ngaku-ngaku. Sing. Oh, bawa pengelah, pipis nyanyi raga mobil pengelah. Mobil pengelah. Aja. Kesugihan. Aja betul. Nyén sing ngenyakin. Aja, Pak. Oh, abang paman awak. Raga patut nyeneng ratu. Wani raga apang ngelah rabi, apang nampi ngragan gelah, Paman. Yén suba, napi wastana, ngantén. Mara nyeneng dados ratu itu. Amun pengantén, maan ratu warisan. Maan warisan. Warisan. Wih, jangan camat, camat. Ya, di camat. Eh, apa di camat? Yén raga ngelah warisan, apa tagih, Ci? Apa tagih? Cang dadi camat. Ané let dini, ané let dini. Apa deh? Ané cewek-cewek dini, makejang cang mundur. Cang nak camat deh. Camat apa? Asal ngalih KTP mai. Camat apa tuh? Calon mati. Wah, nah, bener. Ada calon mati. Nah, beli. Camat calon mati. Ah, calon mati. Ah, baik itu saja tuh. Saja. Ah, amun gitu, apang sing nih enggalan tengai. Bener. Ini coba alih, dia alih. Itu ya, nu ngajah-ajah di pasraman. Pasraman. Apa buin masuk itu? Ajah, joh. Ben liu anaké muani-muani ditu ngetotang. Ah, aduh, aku sing maan apa? Sing maan apa lah? Oh, né jani paling melah ikan gabus, ikan kakap. Ikan gabus, ikan kakap. Oh, mau bading tuh. Ikan kakap, ikan gabus. Ada. Lebih cepat, lebih bagus. Wih, saja, saja. Pakai sing menang gaji, perangkat kena tendangan. Saja, saja. Lah, jadi pejalan pegang sarin. Kenal Déwa Gila nih. Oh. Nah. Alah, lakar ngigel malu. Lakar ngigel malu nih. Wih, lakar. Oh. Segegong. Apa? Igelan ané mah, ané bawa wali dawa tuh, ané. Ah, ané paling manis. Ané kena. Nyeleng, nyeleng. Nyok, nyok. Apa nyok, nyok? Ai, nyok. Ini cara ngigel, Paman. Apa, Paman? Wih. Kasar, kasar. Kasar, cai. Aduh, kéné suba ngoyong di pasraman, liunan kurit miluh-luh tekén ané muani-muani. Aja sing ada ajak ngegosip kana. Cik. Ada cewek nih. Ini suba ané orang beli. Ini ané orang beli. Di pasraman liu ada nak lolo. Sing né ané orang beli, né ajak masuk di SMP bidan. Nyén nawang iya, jeg rayu. Eh, di nawang. Icang maluan aku nih. Icang. Hai. Ih, nyén suba nih, adi selem gati. Masa sing inget ajak beli lo? Tusing. Waktu di SMP kan ajak beli satu kelas. Nih, beli tawang be. Di SMP to nak liu ada muani-muani. Eh, nih, sing inget dina ku nih, Cang. Sing inget dina, Ci. Sing inget dina, Cang. Iya, wak liu perubahan sini, gini, Bu Porom sih. Ah, coba beli jadi, Mang. Iya. Hai. Nih, kali ngambil besik, nyén koné. Hai, masa pura-pura sing kenal. Sing kenal. Beli waktu itu loh, waktu zaman-zaman Mara menék bajang kan beli ketemu. Nih, nak diurapi mana nepuk muani nih. Halo. Apa? Sing kéné, sing kéto, sing kéto. Beli suba makelo dini dadi murid di pasraman. Men kéngkén? Beli truna. Diluh kanu bajang. Man? Beli uli pidan bola ada keneh ajak iluh man iluh. Kéngkén lo, beng lah tunangan itu dini. Aduh, madi di sekolah kéné ngitungang tunangan, melajah halu melajah. Eh, kedayanin lé. Kan. Iluh. Kéngkén? Bapakmu tukang stamper, ya? Kok tahu? Dirimu telah menggetarkan hati. Ih. Balik, nih. Senep banget. Kuah salak, kuah lempeni lo. Cakep. Keneh beliné galak, kalau takut memunyi lo. Ih. Men kéngkén lo? Sing ada nyet yang 50 persen aja. Eh, Bli, melajah malu. Berangkat melajah, kéngkén carané nih? Benar, jani. Gending bang aku, apa nih bang? Lagu bang. Lagu. Apanya iya kelepek-kelepek. Bang merasa hangat. Lagu nostalgia. Nah, ini ngerayu. Iluh, beli akan memberikan sebuah lagu. Itu adalah cerminan hati beli ajak Iluh. Loh, sing suarané? Eh, bu pantang vokalis, Bli. Nah, nah, lanjutkan, Be. Coba ini rayuné, nah. Gending. Oke. Kau yang sangat ku sayang. Asik. Karena kau gadis pendiam. Pelangi, pelangi ciptaanku. Oh. Aduh, nah sing kéto laguné. Men kéngkén, kéto masuk di otak cangé. Udang. Coba men medik aku langsung pian aku. Wéh, nah, lautang, lautang. Sing nyana sing menjodot. Di Pepian apa adané di Kampung Tinggi cang ngalih cewek. Nah. Nah, beli ya, beli. Ah, lu beli ajan. Ci pegat nendang lu ya keplok-keplok. Ngadu-ngadu nih, nah ngadu-ngadu. Loh. Nah, lautang apa beli rayu? Sing kéto lagu ané ceria bang, ané cara jani. Ané apa tuh? Oh, layang-layang. Layang-layang. Eh, ngidih dulu aja sekaa gong ya. Yo, yo. Dong. Asalnya Iluh demen ajak lah nyana bonus arak pada mabokol. Tulungin, tulungin nah, tulungin. Layang-layang. Penonton boleh ikut. Nanti kalau Luh Sekar nya ajak yang ini bang bonus per kepala. Musik. Rasa ria megabu-gabu, bemakala beli tusing ketemu. Layang-layang manis gula batu, nu terbayang duh manis kenyem kamu. Tarik. Mimpi dang ngidang ketemu. Kanumpahan tekancan rasa rindu. Layang-layang doh luas ke Jerman. Nu terbayang dugas beli madiman. One, two, three, four. Tugasé ento adi ngaran sayang. Udah beli kendang dek joget kena. Men kéngkén lu Sekar Ayu jegég pulang. Aduh, Bli, legang alu jani masuk. Bin pidan matamat mara lagi. Jani tuh sing ada zaman makan cinta, bener sing penonton. Bener sing. Eh, kan, Li? Masekolah sambil matunangan sing kéngkén. Sing dadi. Ah, ulang-ulang bedik. Sing dadi. Eh, sing dadi. Eh, mara. Mara lu luwih ada. Adi lu Sekar, oh. No, kenapa? Benar-benar hatinya memang prioritas sekolah. Benar kata penonton? Khususnya buat wanita-wanita. Sebenarnya beli nak mancingin Iluh. Gitu. Apa benar niat Iluh bersekolah dini di pasraman? Apakah bermain cinta dini gitu? Eh, tusing. Yo, pake nyanja mémé bapaké. Wih, ternyata kokoh dia. Ini mara luh luwih. Sekolah yang diutamakan, jangan bercinta sih gitu. Betul. Bagi cewek-cewek yang masih sekolah, ini contoh. Iya. Sing kéné, sing kéto lo. Kapan jani? Ane tuan, asal betul, selamat. Wih, dia ngomong puja, dia ngomong. Ayo melodinya, jangan. Lo, negak lo, negak. Dia ngomong puja. Paman, Paman luntang. Itu masih Paman lantung. Jauh tadi rasa itu. Empeng kuping telah tengah oleh di tengah. Merayu-rayuan ini dirami ini sing hari ini Paman. Telah ningwang Paman. Ampura titiang Ratu Déwa Agung. Titiang pangidayang nanang keneh titiangé ajak Iluh Sekar. Ternyata Iluh Sekar kokoh pendiriannya, Déwa Agung. Ditolak, mangkin ditolak. Mimpidan di tamat si kuning kénten, Déwa Agung. Dia ngantosang sampun. Patut pisan nika Ratu Déwa Agung. Saja ke Paman. Ini nasi tumak telu suba nem tipan. Ikhlas ajak Paman dini pacaran déwék anu Paman. Bisa, Ratu Déwa Agung. Nanang ya ingetan. Apa yang gagain Paman ini konen pragat? Pragatang suba malu Paman. Saja. Jalan jani mau bersih-bersih. Itu malih Luh Sekar. Depan Déwa Agung Putra jadi Déwa Agung Putra. Jalan, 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 Li. Ingetang ke ginaé. Tangané, tangané. Nah, sing kerasa nih buka jalan. Suba nem tiban, beli ngajak adi dini. Di pasraman nunas ajah-ajah do adi. Ya, ya, ya. Duaning titiang sareng sampun puput nunas ajah-ajah. Saja begitu. Nanang adi main malu adi. Ada nih lakar orang tekén ini. Indik napi? Ada yang malu adi. Sekarang ini adi lakar adi. Nah, ini tuh. Ada nih lakar orang ini tekén napi? Sakéwala beli sing tuari kan. Indik napi tuh? Nang orang kan gelah. Nah, ini tuh. Tadi rasa bebelangin tak habis. Sing tuari orang tekén ini dulu. Indik napi tuh? Sejatinya, beli ada temen tekén ini dulu. Kan tekén ini dulu tadi. Jatiné titiang tresna ring anan. Adi demen masih tekén beli gitu. Yakin. Yén suba buta nyan adi tekén beli, rasa goyang nyan kenapa ini kita jamu kan. Sawiréh iraga suba suud di nunas ajah-ajah dini di pasraman. Inggih. Nah, lamun kéto adi, beli lakar matur tekén Ida Hyang Begawan. Adi apa nyén patut gegaén adi ini jemak dini? Jemak suba nyén adi. Bibi, mai jemak Bibi. Mat. Ini mirip adin gelah, Bang. Iya, pisan Ratu Déwa Agung. Kang. Ini pasraman. Oke. Patut, patut. Tiang ten uning, Déwa Agung Putri. Apa wénten pasraman? Kang cingak-cingak. Beli Agung, indik napi kan neri? Adi tiang Keswari. Tetujon beli mai. Tuah kar ngajak adi dadi rabin gelah. Beli Agung, titiang nénten ngiring. Paman. Ten nénten ya, Paman. Kenyang. Né mara nak luh belog. Akui belog. Nyén sing nawang Ratu Déwa Agung Putra? I Nan Sugih. Nan Sugih. Né jani mai ngalih ka pasraman. Kar ngajak. Lakar ajak ke Dongkrang Wesi. Lakar anggon rabi. Asalnya Adi Ayu dadi rabin gelah. Sing perlu Adi Ayu ke luar negeri. Sing perlu lakar anu, ngaba mesin cuci. Sing perlu. Sing perlu. Sing perlu balik ke negara nani Aknan. Wah, né masih kéto, né cenikan, cenik mungil, kita undisi, sekolah kéné. Kan embul undis. Cek sot masuk, nganten ajak beli. Eh, Beli Lontar. Dadi aluh-aluh kéto, nyan tiang orang pastel, mara lepas, suba nganten. Oh, pastel lepas nganten. Itu loh, kan? Loh, mana luung? So tamat masuk langsung nganten. Nganten. Di jumah melajah ajak beli. Melajah apa? Melajah nulis. Melajah nulis. Melajah ngasuka. Melajah ngasuka. Makanya ada bahasa Inggrisnya cara tuni. Apa tuh? Literally. Literally. I'm love. I'm love. You love? I like. Ya. Like it. Becepok. Adi dia Anyaswari. Mai ajak beli. Nadin tadi. Titiang nénten ngiring. Baik. Sing dadi bangunnya alus. Aman? Alusan singa. Singa alusan. Pang ané kéngkén tagia. Ané kasar mesti tagia, Paman. Ané paling melah. Paling melah, jog. Seret. Gejog paksa. Jog janiné. Jog. Melah lelacingané. Pang sing melet. Apang sing melet. Nah, jani melah ngalih angsel. Nek lemah cenik kembang kati. Kamu mai. Cek jani, cek. Paman, cek. Di sini, Kak. Eh, ibarat aku dong tuh kéné sekolah dibanding alus omah. Yén sing lemah, ibu sekolah sama. Ya, iya, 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 suami. Bermotor aku ngajak. Sing masih. Aman? Jadi, jog, seret. Cek tuh bisiklét wélé. Enak jadi. Jog, jog, jog. Lah, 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 lah. Hei, nyén itu? Lami, alé. Ajaan lemah buduh bebuan. Tak kéngkén itu. Mau biang Tuhan. Aman. Ayo, aman, udah. Duriakin. Iraga. Paman. Ini, Paman, ada mariposa, ada apa, Paman? Lagi mau mariposa. Oh, itu yang itu lagi diperkosa. Oh, beli tuh. Tuh, nah, ané cunguh, ané gedé tuh, beli. Itu, ané Oh, oh. Oh, ini ané cunguh, ané gedé nih. Ya, cuma gedé sih. Cek. Oh, tuh. Tuh. Ada baju chicken tuh. Ada. Ini berani ngaba mik nih. Ada cén tuh. Ini, ini, ini. Hei, jangan. Ini udang janda nih. Bocah orang. Oh, ini, Bén. Ini penampilan ini kéné, kéné. Saja loh. Gedé sih, Bro. Duit aja gedé tuh. Nah. Eh? Ini, Bro. Bani musa ngasih. Lawan. Joprak kadang. Eh, Paman. Dong kékéné nyén solah. Ratu Jonggrang Wesiné, Paman. Tabiatnya sudah ke kiri, ya. Wih. Yén sing ulian Mariposa. Mariposa. Sing kan jadi buah anak lu gitu. Ada. Bacot. Jangan banyak bacot, jangan banyak bacot. Jadi, hati-hati. Amun saja cewanan, main ini suka datang. Jalan atas aja gitu aja. Ajak diri tadi. Halo. Ayo, bani, bani. Sawiréh beli lakar nindih ini lo. Iringang Déwa Agung Putri. Bang beri katang ni. Jol, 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 jol. Lawan deh. Bentar, Lir. Amun cai saja saja bikin gelah. Lawan jadi lawan. Cai kok jadi malu perakatan. Eh, suara tarik tambang, suara tarik tambang. Hah? Bangkok, Bangkok, lang kisi-kisi. Hei, hei, ca, ca. Tadi karena mau pelarian, tuh gasak, gasak, gasak. Eh, bangun, lawan, lawan. Cia. Ini cara film India deh, cara film India deh. Tadi kini pesiar. Coba apa aja. Woi. Kalah sama cerita. Cara film India masih. Wih, kacau dong, Pak. Jani cang nih. Kawan, kawan. Tadi giliran Paman nih. Ini cang berat. Lawan anak gede. Dia lawan Haji Bayu. Ayo jadi apa? Bayu lawan Bayu. Nanti cewek udah 20 lipat. 20 lipat. Ya. Kamu nih gedean sini, masa kali cewek isi memperkosa. Di kampung dini liu ada cewek, di taman kota liu ada cewek. Masa cari cewek satu orang kamu? Ada mesia. Masalah cewek tadi mesia sih gitu. Tenang aja. Awak mémé pada betuin sih gitu. Eh, aduh. Ini nak batis nih, batis. Arenya deh sudah kereta. Tenaga dalam, ah. Apa saja wanen? Baik. Icang biar berat-berat gini. Abang nih, Cang, nih. Cia, maju. Sing medaya jek. Cok pragadang. Makin Déwa Agung Putra. Ané aja yang jani gelang lagi lah kita. Oh. Eh, Ibu. Eh, Ibu. Rokang tawang Ibu nah. Né sudah parekan lah. Mul jani Ibu ngéngkén jani. Eh, cai. Ané bes bebani usah ngasik. Lah, jani main di peragatan. Nah, peragatan. Jangan baca-baca. Awas. Hei. Oh. Hei. Tarik, Bang. Cet. Awas dulu, awas, awas. Awas, awas. Terus, terus, terus. Terus, terus. Sing ranang. Oh. Raga awak menjalankan kedaman, kene kini kecil, gitu. Aja dong. Wani Adi, Adi Ayu. Puput. Yang tadi, ané, ané memperkosa. Coba kalah, mangkin sampun api niki. Eh, gelah lakar mungkin Adin gelah mana? Oke, terus. Adi, sekarang main pesu alu, Adi. Iluh Sekar. Milu ke taman kota, mencet. Sawiréh suba kalah ya, Ratu Pramesidi. Kéto masih beli. Suba matur tekén Ida Hyang Begawan. Inggih, Beli. Yéning asapunika, titiang wantah sairing. Nah, yén suba kéto nyan, jalan suba jani mawali. Ida begawan beli nyan. Jalan, Beli. Paman? Ya. Sawiréh Yadi suba jani lakar ajak. Lah, tunggu. Ida begawan, Beli. Jalan iringan, ya. Terus, terus. Ya, sekarang berangkat. Adi, adi Mas Mir, bejek Déwa, adi rasa bahagia nya, ini buka jalan, sawiréh adi, ke jalan ini, ke dini ring purin belinya adi. Inggih, Beli. Kadi rasa titiang tresna, Beli. Ya, tak, tak, tak. Yén buka kita ya tresna adine tekening beli. Kadi rasa beli. Lian kena beli ini buka jalan. Saja buka beli. Titiang don, pang titiang sareng beli, pang sing kepasahan. Saja buka jalan. Kadi rasa beli kelawan adi, pang pusing yang kepasahan. Yén sing mulian sama, kepasahan ragu dong. Inggih, Aji. Ampura titiang, Aji. Nénten nyingakin sapangrauh Aji iriki. Inggih, Aji. Tiang sampun sami punika, Aji. Bagus. Sawiréh cening, mara. Singkeh cening, kisah tekén ibu cening. Ih, ya. Kadi rasa titiang usah tekén ibu. Duaning titiang ajak Yari mriki. Sakémaon. Sané mangkin titiang jagi nangkil ring ibu nika. Adi, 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 suari déwa. Jantos dini beli. Beli lakar nangkil tekén ibu dini jani. Pang sida nyén adi kecunduk bareng sareng ibu. Inggih, Beli, durusang. Langsung aja. Ya, artinya suari. Sing cocok, sing cocok. Sing cocok iku tekén janak waké. Paman Agus, sampunang andika. Duaning titiang sareng Beli Agung sampun rabian. Biang, mai ja malu biang. waké ngomong jani. Ingat, ingat ibu tekén ning waké. Men kéngkén tekén ibu jani. Paman Agung, éling-élingang Paman Agung. Ratu Déwa Agung Lingsir, patut sekali Ratu Déwa Agung. Eh, panyeroan ibu. Sing cocok ibu ngomong kéto. Waké raja dini. Waké ngwenangang dini. Nyén bani. Waké ngwenangang dini. Ratu Déwa Agung, sampunang Ratu Déwa Agung. Eh, iya, adnya suara itu. Né jani waké ngomong. Nyat, nyat, ibu jani harus nyat. Bibi. Eh, Jago. Yang kéné laksanan. Tu masih demen tekén anak bajang. Sing asenan iban suba tua. Adi, sing kéto, Adi. Sing kéto, sing kéto. Salah jelas ini sing ajak. Dan anu kéné lu masih beli. Ini yang Adi jadi ban beli murah kéné Adi. Oh, oh. Paman Agung, kéné suba lantaran rame gelah, Paman. Cukup énggalang, Paman. Mat ganti gelah mulai. Eh, Agung Widya Pura. Dong sing aseng-asenang ibu suba tua. Dong nu masih demen tekén anak bajang. Paman Agung, udah kéto kan Paman ngomong kéné gelah. Men kéné Paman jani. Eh, bangsawan cangkang waké naskah Déwa Agung Istri mai ka jagat Widya Pura. Mula waké dong lakar ngangkangin jagat Widya Pura. Lang-lang isiang angkihan cainé. Eh, i keris waké lakar nyabut jiwa praman. Belang, ketekang isiang angkihan. Assalamualaikum. Nawegang titiang. Pemati. Waduh. Dan ben besik Paman. Ikat, ikatin nih. Pan ada di mana besik Paman? Eh, Adnya Suari. Dong kekéné. Nu masih awak kéné dan kekéné padu. Dong itu aja anak. Eh, lama dengan. Iku ané lakar nganturin pangerencanan awak. Iku mani lakar pangkel. Paman Agung, madi gelah pantiang, Paman. Wiréh Nyai lakar nganturin pangerencanan awaké lakar ngangkangin jagat Widya Pura. Paman Agung, nénten kuning, napi sira Déwa Agung Putri? Waké sing peduli. Udat bangké bejani. Bibi. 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 Paman Anom. Ratu Déwa Agung. Napi sujatiné wénten dados kadi bangkung? Paman Anom. Jangan. Cokor Déwa. Raris jagi kapademang. Sira, sira sané jagi mademang Palungguh Cokor Déwa. Paman Agung, Paman Agung. Yén wantah asapunika, titiang sané jagi muputang arindikané puniki. Eh, Agung Ibu. Dong kéné lantas olah ibané. Dong nguda cai lantas nyepuk Ida Déwa Agung Istri. Nak ada apa? Nah, awaké nepuk. Dong, pang dingeh cai nah. Déwa Agung Widyapura cucunan ibané Déwa Agung. Wah, waki. Eh, ngajak Déwa Agung Istri dongkrak waki mai. Dia dongkrak nang kami jagaté. Beres suba sing ada nyanani sungsung cai. Likat mata awaké nepuk cai. Né jani. Eh, Agung. Yén kéné lantas munyin iba. Yén sing pelih ban kai narka, dong iba teka mai lakar ngangkangin jagat Widyapurané kéto. Bener. Nah, yén kéto keneh iba, juang, juang suba jagat Widyapurané. Dong, megat, megat iba jangkutin ati bani. Déwa Agung Istri, duaning sampun asapunika ring kepurian Déwa Agung. Ratu Déwa Agung Istri. Duaning asapuniki raris parindikané iriki ring jagat Widyapura. Sané mangkin yéning kaangkat atur titiang ngiring sané mangkin Palungguh Cokor I Déwa mawali mrika ka jagat Sindhupura tangkil ring ipun Palungguh Cokor I Déwa. Paman Anom, kadi rasa sakit tang gelah, Paman. Sampunang malih punika anggén Palungguh Cokor I Déwa pikobet. Sané mangkin pinih becik gelis, gelisin Palungguh Cokor I Déwa tangkil mrika ring ipun Palungguh Cokor I Déwa. Ratu Déwa Agung Putri, patut sakadi baos Gusti Patih, mangkin ngiring matilar Déwa Agung. Durusang, durusang Palungguh Cokor I Déwa makadi. Titiang wantah ngiringang sapamargin Palungguh Cokor I Déwa. Ring dija jadi Anjaswari, Bu? Cening bang Déwa, miribang Ibu, cening Déwa Anjaswari di taman to, Ning. Ibu, yéning asapunika, ngiring rereh ka taman, Bu. Ngiring, cening. Eh, Ibu, ada setengah kan nih, Yadi. Ring dija Yadi? Nah, nah. Eh, yéning ngiring dulu. Sekarang malih, ayo. Pak Agung, dados kadian kalih, sira tetemu. Adi Ayu, mbok ngalih Diah Ayu Swari. Inggih. Titiang sareng ibu titiang wantah jagi ngrereh. Yadi Diah Ayu Swari niki. Tepuk, tepuk. Baik. Élingang Ratu Déwa Agung Istri. Mangkin sampun sepatutné Déwa Agung Istri. Né bakin guna-gunanipun sané kapaica olih Dang Nabi sané ring Bumi Mayu. Daudan. Urusan. Ibu Agung. Ibu sekali lagi, ampun, paling sané mangkin. Cening bagus, éling-élingang ragan ceningé. Ento tuah mémén kawawan ceningé. Nggih. Yastun ke ibu mémé, ané ngrupa ke awak. Sing pedek né awak ki sing pedek. Ibu, kéné ibu nénten kayun sareng ya. Kedek né titiang mati né. Ratu Déwa Agung Istri. Mangda gelih pirengang atur rianan. Nénten ngegeh raris kadi pangandikan Cokor I Déwa. Kémaon sampun lulut asih sareng Déwa Agung Istri. Menyan Cokor I Déwa. Eh, Ibu Agung. Dong solah nika kéné, Ibu Agung ai. Eh, sing dingeh kénkén munyin panak ibané. Wakil lakar ngamatiang iba. Paman Agung, cutetné pangidih gelah matiang suba mémén gelah, Paman. Ratu Déwa Agung Putra. Bang Yadi jasani mutu kang wicara puniki. Urusan Ratu Déwa Agung maseneng-seneng. Adi, ya, kepuri ya. Hei. Ratu Widyapura. Wakil wantah nyalanang titah. Okan iba pianak iba. Eh, Agung, matiang malu waké, yén suba waké mati, kénkén ja kena ibané. Lautang. Kénkén. Matiang iba, élah. Rang, rang nyaga. Bibi, mani dadi ramé kéné di becungan. Miribang anak teka to, Bibi. Yakti pisan Déwa Agung Istri, ngiring jantos Déwa Agung Istri. Yé, Paman Anom, tumbén Paman Tangkil. Nembé raris titiang tangkil. Titiang puniki Anom Ratu, Ratu. Cening Ayu Déwa, nang tegarang tuturang tekéning kéné. Unduk ceningé. Ampurayang titiang. Wiakti salin pamargin titiang, Ibu. Ratu Déwa Agung, patut kari sakadi atur Ida Anak. Duaning Ida Anak ritatkala irika ring jagat Widyapura, keni raris kabiahparan, Ratu Déwa Agung. Sakémawon titiang puniki Anom nunas pangampura ping banget. Duaning titiang nénten prasida raris mabéla pati sareng Ida Anak, Ratu Déwa Agung. Paman Anom, kéto masih cening Ayu. Melahang Ibu. Patut apang Ibu nawang tuné. Ibu, titiang masih maya sareng Ida Agung. Sasampuné titiang di jagat Widyapura, titiang kabayang-bayang olih Paman Agung. Sawiréh Beli Agung kena guna-guna, Ibu. Apa to, Ning? Cening kabayang-bayang Beli Agung kéto? Inggih, Bu. Patut pisan sakadi atur Ida Anak, Ratu Déwa Agung. Sané mangkin titiang rauh raris mriki tangkil ring Palungguh Cokor I Déwa. Wantah titiang jagi nunas pamargi, Ratu. Sapunapi antuk sané mangkin mangda prasida puput wicarané puniki, Ratu Déwa Agung. Paman Anom, kéto masih cening Ayu Déwa. Né jani mawali Déwa ka jagat Widyapura. Né ada paican Ibu, marupa bunga ané madan Kembang Wijaya Kusuma. Ibu, suksma, Ibu. Ratu Déwa Agung, yéning wantah dados raris titiang uning, napi sujatiné kawigunan Kembang Wijaya Kusumané puniki, Ratu Déwa Agung? Paman Anom, Paman da sumanangsaya. Kembang Wijaya Kusuma niki anggon Paman nuncebang duratmaka. Kéto masih anggon ngubadin I Cening Bagus pianak gelah. Yéning wantah asapunika raris sakadi pangandikan Palungguh Cokor I Déwa, sané mangkin titiang I Anom sayuwakti jagi ngiring mawali malih Ida Anak matulak mrika ka jagat Widyapura, Ratu Déwa Agung. Lautang I Déwa majalan, titiang nyantos ring purian. Durusang, durusang Palungguh Cokor I Déwa malinggih ring puri. Jalan. Titiang ngiringang Ida Anak. Durusang, Déwa Agung. Adi, Adi Ayu, sang jegég Déwa, Adi. Béh, yén kéné deh jegég takurnan. Buka gelah. Aduh. Kéngkén to, Adi, kéngkén. Kang bedik. Terus jauh ya. Ya, ya. Anak kéngkén sih. Kéné suba nglakurnan. Jegég manying. Kejang dadi abang. Tuh. Besikal nih gitu. Kenyel nih adi gitu. Ané cén, ané cén besikal. Ané ini gitu. Belangin, belangin. Upah apa nya banget? Wih. Anak-anak belang, belang, belang. Beli lakar majikan. Putri. Cingakin rakan Palungguh Cokor I Déwa. Minabang titiang rakan Palungguh Cokor I Déwa nénten éling ring raga, Ratu. Inggih, Paman Anom. Sané mangkin sampun pinih becik. Napi wastana margiang paican ibun Palungguh Cokor I Déwa. Mangda gelis raris kénak. Rakan Palungguh Cokor I Déwa. Beli Agung. Éling-élingang beli. Titiang jagi nambanin beli. Wéh, Adi, Adi Ayu, éngkén to Adi, lakar nambanin beli kéto. Bas kéné té seger beliné. Wih. Ini seger nih. Mari bisa dua ronde. Ubah kéné. Beli Agung. Éling-élingang Beli Agung. Titiang jagi nambanin beli. Gelisin, gelisin, Adi. Tambanin kéto, Adi. Beli, paekin titiang beli. Paekin, paekin. Kamu siapa? Beli. Beli mai, beli. Adi, Adi Ayu Adnyaswari. Anak kenapa né beli, Adi? Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Putri. Kawéntenané raris Palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin. Oh, iya, ja tios wantah sangkaning wiwikan puniki ratuné saking jagat Dongrang Wesi, Ratu Déwa Agung Putri. Wah. Iya, mengadu niki, Paman. Inggih, ngantos Palungguh Cokor I Déwa nénten éling ring raga kadi mangkin. Tumpung, Beli Agung. Sing madaya. Ratu Jongrang Wesi, buka kéné solah ibané jan. Ratu Déwa Agung Putra. Duaning asapuniki raris pisolah Ratu jagat Gringsing Wesiné, Jongrang Wesiné, sané mangkin sapunapi antuk madep puput raris wicarané puniki. Nah, Paman, kemik sebanding lah. Lah suba lakar mragatang gegaéné, lakar matiang Ratu Jongrang Wesiné, Paman. Inggih, Ratu Déwa Agung. Yén wantah sapunika pikayun Palungguh Cokor I Déwa, titiang Yanom misada patang ngemit arin Palungguh Cokor I Déwa. Durusang, durusang. Jalan lautang suba, Paman. Ngiring-ngiring Ratu Déwa Agung. Eh, Ibu Ratu Jongrang Wesi. Sing madaya kéné solah ibané dini. Pengada waké engsap tekén adin lah. Yén jani suba, rasang jani sakit tuané. Wih, dong sing madaya. Anaké buka gelah kena guna-guna. Wih, Paman, Paman Anom, tegarang mai lu, Paman. Kéto masih Adi Ayu. Adi, Adi Ayu Déwa, sawiréh suba kalah nyen, suba mati nyen. Ratu Jongrang Wesiné, man kéngkén jenis puputnya. Mamitang lugra titiang Ratu Déwa Agung Putra. Sané mangkin duaning sampun puput raris wicarané iriki ring jagat Widyapura. Duaning wantah Palungguh Cokor I Déwa sané jagi ngentosin ajin Palungguh Cokor I Déwa jagi nyeneng ratu iriki ring jagat Widyapura. Sané mangkin yén wantah kaangkat atur titiang, mangda prasida gelis Palungguh Cokor I Déwa alaki rabi sareng arin Palungguh Cokor I Déwa. Mangda prasida raris masikian jagat Widyapurané sareng jagat Sindhupurané, Ratu Déwa Agung. Saja to, Paman. Beneh buka atur Pamané tekén gelah. Adi, Adi Ayu Déwa. Sawiréh jani suba déwasa. Jalan suba jani, apa sepatutné puputang suba, Paman. Ngiring-ngiring sané mangkin gelisang Palungguh Cokor I Déwa ke puri. Jalan, Adi, jani ke puri. Inggih, Ratu Ida Dané sinareng sami, para pamiarsa sinareng sami. Wantah asapunika titiang sekaa drama Darma Sentana, kairingin antuk sekaa gong Darma Santi. Titiang prasida raris ngaturang sesolahan drama puniki. Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas geng rena pangampura. Majeng ring pangiring sareng sami, mangda prasida mriki.